Arguidu CS tama prizaun efetivu tinan 18 ba kazu sona mate Mário Salsinha, iha área Gleno, munisípiu Ermera. Iha kuarta-feira semana ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili kontinua realiza julgamentu, lee sai prosesu leitura akordaun, hatún desizaun hodi aplika pena prizaun efetiva tinan 18 ba arguidu CS, ba kazu sona mate Mário Salsinha, iha área Gleno, munisípiu Ermera. Iha prosesu leitura akordaun ne'e, juíza deklara faktu sira ne'ebé mak Ministériu Públiku duun ba arguidu prova hotu tanba preenxe elementu krime, nune'e Tribunál Koletiva deside hodi aplika pena prizaun efetivu tinan 18 ba arguidu tanba halo vítima lakon vida. Juíza ne'e mós deklara bainhira arguidu la konkorda ho desizaun tribunál ne'e, arguidu bele halo rekursu ba iha Tribunál Rekursu, liuliu husi defeza ne'ebé mak durante ne'e fó asisténsia ba arguidu iha loron 30 nia laran. Iha indísiu sufisiente katak, iha loron 25 fulan Agostu tinan 2025, iha tuku 2 madrugada, vítima Mário Salsinha lori karreta pick-up, sapa matríkula 53584, Timor-Leste, diresaun husi Dili ba Letefoho, hamutuk ho Stanislau Maia Salsinha no Agostinho Ximenes Pinto ne'ebé tuur iha oin, no Adriano Deus tuur iha karreta kotuk. Bainhira to'o iha Madiu Gleno, Ermera, karreta pick-up ne'ebé vítima Mário lori kondús xoke husi motorizada ida ne'ebé kondús husi CS ne'ebé hela iha fatin refere. Hafoin ne'e, arguidu bá tuir karreta iha fatin refere ho tudik. No bainhira haree vítima Mário toba ho oin taka ba rai, tanba hetan asaltu husi ema deskoñesidu sira, arguidu bá sona tan vítima iha kotuk laran dala barak, depois sona iha parte kabun, foin ne'e nia husik hela tudik refere iha fatin akontesimentu. No arguidu nu'udar autór ba krime rua ne'ebé konjuga ba malu, hanesan arma branka, tuir artigu 20, númeru 1, husi Lei númeru 5/2017, loron 19 fulan Abríl, no mós krime omisídiu simples, tuir artigu 138 husi Kódigu Penál. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.